Alu nunc khou tei mi hei aniu kalang thay mak khe. Kum thena direct sa puni the. Guakzang kai singguang nung bammei nunc tei, hei nunc tei kalang bailou tho. Kalang, kalang. Nzan thau tho, nzan thau tho. Nzan thau ti thay puni. Kumna akai lu guay khou rav mak salou ni e, mi nang khatmei tuang the, tangai pham mak nga. Mi hei nang pu nang chai nunc ruina, lui makmei tuang puat de, biu mak e, kumna bam khwan sini nangniw khang. Tiiloupui tuang e, kaipat, biu makmei tuang kaipat de, kum bam khwan sini mi tiiloumei hei, kaikhun thangc sintang talana, apu achai dang thangc patmei tuang the twmei tei aniu tuang rey khou na rey, apu pou thangc sw guangmei tuang thiak tei, kathiak tei, lay tang mak bam sini, kumna swlouna bammei tuang e. Kumna mi hei, sintang talou pu o, biumei tuang ram mak ge. Kumna biumei tuang ram mak ge, katinamei puat de, kumna mon sini nangniw guay ruina mi hei, kai sintanglouna, nang pu nang chai nunc guay rui, tiilou tuang e twmei tei nangniw guay. Kadanmei le kazauna chakuang swlou mak nga laalou pu o twmei hei, meic gayna khou kumna tithaylou tuang the alu guay khou. Mi hei luaimei e, mi nzan tanglou kani thei. Kage naimei tuang taanv tei ni sw dat puni. Hello. Kumna. Meipui mei nai rammei tei mei nai, meic chai lu guay khou kumna tithaylou dat ni e. Kumna mi tuang puat hei, lui makmei tuang puat hei, lan tang lou makmei nai thei ni guang laalou tho. Ravguangc khang mak ge mi hei, nangniw khang. Swloupui tuang e, biumei tuang kaipat ram mak ge. Mak mak si nangniw kaguay guang laalou o. Hei na ram bammei plastic ni mi ntaw tiilou tang the, kumna plastic tei sin na nu khou ni plastic ni nzan bam kan tuang e. Mi tini laalou o, hei na ram mak ge, ntaw Silchar thangc bammei nunc kaguay tei. Nangniw guay nianmei sini khwanlou o, mi luai thei aniu. Tu si zan si tuang. Na kuak puan tu ncham puni, luai puni the. Mi khou program baihmei mak khe mi, mi tang takhei kani thei, chairman e kaga laalou dat puni, kumna ni tei luai the. Kumna aniu, Tusi Zansi tuang lapkuak tei.